Aga man usil na waterfall, diman ka la ed dayat tan ilog. Gali la, mananap ti lay naplag ya danum. Wadiak natan diad Gagano Waterfall, diad Isabela. Makurinyas may dalan, salamat Dios, agak naplag ed ebat ko. Aya may dalan ya drinab mi, pero aya may mainomay, agko imbidio may mairap. Wala ingen so truck diad dalan ni, maumet ta inawit nen Kuya barang to, multi-tool, ah. Ekalan da ni may kiew diad dalan da. 20 minutes ya manalagar kami kasi one way lanti. Aya la may waterfall, wow, ambasa-basa. Mayamay so ompepelag yad danum dia. Salamat ya balbaleg ed panbantay yo. Inawit ta kayon amin komon, pero ag kayo onduga ed kotse. Enjoy the falls. Enjoy the ompepelag ya danum.